Halo, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome to back my YouTube channel Nabila Al Khalifah Siranghi. Oke, untuk video kali ini udah pada baca judul kan? Oke, next ke tutorialnya langsung. Oke, ini bahan-bahannya. Ini kayak pensil gitu ya. Bebas mau pakai yang apa. Spidol boleh, apa-apa boleh. Kancing, terus ini juga bebas guys, kalian boleh pakai yang bisa molor-molor gini, aku nggak tahu namanya, yang jelas gitu kayak getah gitu. Kalau nggak ada yang jenis gini juga, warnanya putih hitam itu ada. Aku ada yang ini nih segini, sisanya nggak berapa itu sih, nih udah lama. Terus meteran, pengukur, korek api, jarum jahit sama benang jahit. Udah itu aja dulu. Oke, next kalian ukur aja ini sampai gini ya, kita ketepiin dulu ini. Sampai 12 boleh, ikutlah perkiraan kalian. Kalau kepala kalian merasa agak besar atau gimana, kalian ambil 13 cm atau 12,5 cm gitu. Ini kan kurang molor gitu ya, aku mau ngambil sampai 14. Yang molor kayak tadi itu boleh dong ambil 12 gitu, tapi aku kayak ragu gitu ya gengs, buat 15 aja lah. Oke, kita buat 15 cm. Terus kita gunting, oh iya sama gunting, lupa pula. Cerut, udah, buang sisanya. Koreknya gunanya untuk ini, biar dia nggak jerabut gitu ya, biar hasilnya rapi, biar nggak ngebalance gitu. Udah gini, lanjut nih dirapiin dulu ya guys. Kalau menurut kalian belum rapi, terus rapiin aja biar hasilnya itu cantik gitu. Udah, kalau kalian udah merasa rapi gini, ini siapin kayak gini. Tepiin dulu, benang ini masukin dulu ke jarumnya. Nah, aku udah masukin ya. Terus ditutup kayak biasanya lagi nih. Oke, next kita jahit ini. Terus yang kecil dong, biar hasilnya bagus gitu. Ini lubangnya 2:4 kan, ini rada susah sih. Nah ini gini, gini ya. Terus masukin lagi ke lubang tadi itu. Sorry, oke ya, gini lanjutin aja jahit. Ini kita rapetin gitu. Ini agak susah sih, soalnya 4:2 gitu lubangnya. Tapi bebas, meskipun nggak dimasukin dia juga rapet kok gengs.
sama tarik kuat dikit gitu ya guys. Terus teknik habis kayak tadi, pokoknya masuk lubang udah gitu aja, udah bisa serapet itu kok ini. Nah udah secukupnya aja, kira-kira itu emang udah apa ya, udah rapet gitu. Terus dipusing kayak tadi, diputerin, kunci. Ini harus penuh hati-hati gitu, awas kena jarum. Kunci 2-3 kali gitu. Aku pengen nguncinya itu sampai 3 kali biar bener-bener rapet gitu loh, biar nggak banyak kerjaan. Terus gunting. Oke, kita next buat yang satunya lagi. Ini bisa ya guys digunting gitu, biar nggak nyonyol sangat. Sama kayak tadi juga. Nah guys, udah kayak gini, udah aku gunting pinggir-pinggirnya. Terus aku selomotin gini semua ya, biar nggak jerabut. Nanti kalau udah jerabut gitu rusak gengs. Nah udah gini, inilah jadinya, cantik kan. Ini kan nggak seberapa molor ya, makanya aku tambahin sentimeternya tadi. Sebenarnya 12 cm aja udah cukup. Sekarang waktunya nyobain jus. Oke, ini maskernya kita pakai. Oke, rapetin dulu, masukin, rapetin. Oke guys, sudah jadi. Ini dari samping, kanan kiri, dari belakang. Gimana menurut kalian? Kalau kalian suka dengan video ini, share, like, dan subscribe. Thank you for watching and then see you my next video. Bye.